Hello! This is another edition of our basic discipleship class. We are number four, understanding our mission, understanding the vision na uh, internet po Diyos ka na tayo. Ti kumpanya kan organization na, na ti mission, yung vision da, kasi niya. Ti may sana disciple mo, masapol nga maawatan tayo, no, anya iti mission tayo. Ti sum it up, to sum it up niya, let us read Luke chapter 4, verse 18 and 20, which is also from the book of Joel. The Spirit of the Lord God is upon me. He has anointed me to tell the good news to the poor. He has sent me to announce the release of the prisoners and the recovery of sight to the blind, to set oppressed people free. And he closed the book, gave it back to the attendant, and sat down, and the eyes of all the synagogue were fixed on him, and he began to say to them, Today. This scripture has been fulfilled in your ears. The Spirit of the Lord God is now upon me. You, who you and me, we are anointed to preach the good news to the poor, to to uh, preach the release. And then the recovery of sight to the blind. We we are on a mission. Going and to all the world and preach the gospel to every creature. So No maawatan tayo, ti dapat nga arangidan tayo. Our mission, we have a guide. Ano niya nga may, may nga kristyano, ano ti dapat nga arangidan. Uh, Nagadungay ti, ano maawatan, ano kong, ma an -kong ma amo, ikastak, ano kong amo, no ano ti pagayatan ni Apo, Diyos kanya. It's because many people do not read their Bible. If we read our Bible, we understand, ah, ah, tigayang tigayang ko. Many leaders also sometimes are uh, in want. Many uh, those of you who are following, sometimes you confuse be confused. But we must understand that we have a set mission. Yeah? We have a great commission. That is our mission. We have the anointing that gives us. Uh, leads us to our missions iso may nga masapro nga maawatan tayo da giting nga banbanag you know uh, Christ means the anointed one he was he is anointed by God to perform specific tasks we are anointed of God to perform yeah? we are also anointed to perform Nyaman tinaybilin ni Jesus, iso tinaybilin ibilin tayo. So, kada kayo mga kung confused, nga kung yung mga anxiety disorder kayo, kung ano, nyaman pwede ta, kung nagriririri handa nga muti pagay at ang tiapo, agbasa kayo gaminti ti Biblia yun. Agdangag kayo gaminti ti kasaba. So nga, dadag ito ay, nga avenues me, tap na ibingay ni ka na kayo, nagitibanbanag nga masapol nga, maamuan tayo, maamin kakapsate niya. Now, No adaja anointing mo, 1 John chapter 2 verse 20, you will know. Okay, the anointing will teach you kung ano mo tanging first John niya. So, okay. Anya pa iba gamin tapno medyo ada teklar klaro na Ano anya? anya ba di mission gamin ni Jesus niya? Imaita mapalubusan ng gitin na babalod. Nagbalin na silaw iti lubong. Um, nagadu iti mabalin tayo nga pagministeran kadagiti nga banbanag. You see, so basic discipleship class. Uh, we are going back to the foundation, eh? to the basics. Eh? Matthew chapter 4, verse 23. And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom, and healing all manner of sickness and all manner of diseases among the people. Romans 15:16, That I should be the minister of Jesus Christ to the Gentiles. ministering the gospel of God that the offering up of the Gentiles might be acceptable being sanctified by the Holy Ghost John chapter 7 verse 16 Jesus answered them and said my doctrine is not mine but his who sent me okay so uh, I I will give out other scriptures also maraduma. okay this Luke chapter 6 verse 35 love your enemies do good and lend hoping for nothing in return. And your reward will be great, and you will be sons of the Most High. For He is kind to the thankful, unthankful, and the evil. Huh. Romans 2.11 There is no respecter, no respect of persons with God. O sino apantayo niya, madaydayaw iti ako. We have to go. No anyaman iti pang iba, unan ni Apo Diyos ka na tayo. So, we have a mission, and that, and gisermatain niya kat maisalakan amin nga tao until all have heard then that Jesus will come so ulitak kata kayong nga kabsat and I know there are some of you in this at uh, pang isisendak nga chats kong individual persons I know there are some of you that are confused no anya itimision mo dito yung alubong right up read your Bible Read your Bible and let me remind you that atadin maganay po yung tayong ka. The important thing, kamaisangapan pano nutoan, is the obedience to the call, the obedience to the words of the Lord, the obedience to the command of the Lord that says, "Go." Amen. May dayo tiyapo. Sometimes I stay in the compound kasi lang hanak apan. but through social media, through the getting of an okay, open ni app, just, I am able to go to many people. It's why I want to lagi housewife, lagi di gian tiwan dan tiba lai, ada masak sakitan, ada kaya lang tiwan dan tiba keselang awan mah orang Aduh, takul. Bila kamu kan manut di FB friends 2,000, 1,000, 5,000, you have an influence. you have a way to reach out to people. Manay dayaw iti So, again, kada kayo nga makun-confuse nga kung kunayo nga na madanda hanyo nga amun o niya ti planon ti apo na ti aramidon niyo. Number one, read your Bible. Manay dayaw ti salamat man ang taaday ti oras ko imay may kada kayo itang tanga. Aldaw, niya po Diyos, timong bendisyon ti tumunggal may Amen.